karubay sir. Ati ka nang pinastan di karuba may. Ginanog mo ka nang niya. Kata di karuba. Sir. Karuba man bulun-bul. Ni sir. Kahit doon sa amin madanog ata. Ati ka numat. Danugit karuba na ata na iwin. Danugit tulak to ba kita ang danugit. Na. Awan ti kinastak nga karuba yo. Nagipulong da. Abuta do ti maka bura kanyak. Nya kahit musawin. Ano arti kahit musawin. Ano galgalagin man sir, galgalagin ka. Kita dito matam, nita matam, tagong mo, talupot mo, tanagan mo. Ngayon pa sila nagilit mo at talupot mo na nagadun sa may tiba kinotong mo. Galwad ka lang sir. When galwad ka